Kawuvele hayibo sibona umsebenzi omhle kangaka kawuvele yatata lapha kawuvele yemama lapha kawuvele man sibona umsebenzi omhle kawuvele yatata lapha kawuvele yatata lapha kawuvele man sibona umsebenzi omhle Singo balika balomfana uDion basukile bona baya phaa ekhaya ka19 eRhoboza bondicela abantu bakhokelele umsebenzi wona wakho kwabo umsebenzi wombulelo bayefumene umsebenzi ekhulele apha esithathwini siyaqama kuhle ke xa kutholo sicela indlela ezimhlophe fokababo ngoku seGauteng into zakho ziphumelele asinandlela mbini bangoku xa usithi nemali oyisebenzelayo iphumelele ibheke phambili akuyanga uyobheka esigodini uye straight kwinkundla yakokwenu siyaqama kuhle ke xa kutholo bahlale kumanje kunjena apha yabona mos konke nje nangasesitratweni napha eyadini sivuyisana sizovuyiswa ngunyana wam esuka eGauteng uThando Lucas ndiyamhalalisela umntanam uzokwenza umbulelo kokwabo ukhumbule ekhaya lakhe akadanga ohlala eGauteng walibala ngekhaya lakhe ndiyamhalalisela umntanam ndifisele kuhle kodwa ndiyavuyisana naye ndingumamakhe ndinemincili nemivuyo andanomama ndithini na alala Dion phambili mntana siyabulela thina singabahlali okokuba uthi kanti uThixo kunike into yokuba xa uthe waphangela ucinge ngomzali ucinga into yoba mawuzothe enkosi because wenza into enqabileyo abanye bethu abakwazi uyenza le nto ngala mazwi mntanam siyabulela kuThixo namanyanga asekhaya namanyanga kokwethu sibabelela mabenkosi behele mntanam unkosi kakhulu Dion akwaLucas osithatha ndebe khophoyi bawenze ngaphandle kwamathandabuza ayingokuqala umntana ngokugqibela wenza lo msebenzi ngokubadoda lekhaya bawenze ngeyona ndlela ifanelekileyo iyawude into liphangela ibuye back ibuye okwesibini ize kweli khaya lakhe seyifumene konke seyiphumelele ngakumbi siyabulela kakhulu bayenzi lento bathi bofumana imisebenzi bahambe ezigodini bangabuyi balibale ngasemva apha bakhuliswe khona lo mfana ke ngoku wenze lo mbulelo ucingile kude engapha eJoburg wacinga into yoba unabantu bamkhulisayo apha esithathwini so ke ngoku wenza lo mbulelo ezongoba enzela abantu abadala oba mabamkhusele emsebenzini kutshabo libonakala nengabonakaliyo sithi makube camakho mabomkuba umnyama bekhaya kuvela ukhanya ngokuthi kwakhe kwenza lembiza ibe kanti ukuchumisa inhliziyo zabantu abaninzi mfoka Bhoqwane uzalwa nguMaciswane sihlala ngaphe kwaZakhele phaa kule ndawo kuthiwa kuseNgqondela ewe ngoku ndiyavuya ke torhwana ndifike koomalume konwatyiwe apha kumande nam ndiyaziva ngondimhle ndidyasi kagqirha ubumhle njena nemini yakhe bivumelana naye ngoku uthi into izandla zomntu zihlanje zizweni atsho phangela emazweni abulele ukhuliswa ngondebe ngokhophoyi ngochisana ngowakala ngongoma zibutsi ngomasithathu ke luthethayo ndingumakazi wakhe ndibulela ubukho bakhe wathi wokhula wasazi leyo inhle kakhulu siyabulela singochisana singondebe singokhophoyi singowase singongoma zibomvu singowakala uyabulela uSiphithiphithi uyabulela uHoldeni uyabulela uMoyiko uyabulela uHoldeni uyabulela uMgwaqelo uyabulela uLukashe mntanami siyabulela abulela ubuyela apho sisuka khona ndihambe kahle tamako nonke balezile inhlasile ngijabule nami nini
nivuyisana nami nibambisane nami